Nyob zoo na cov phooj ywg saum huab saum cua thiab saum hauv YouTube no. Hnub no muab tus lau qaib phoj phaj no los tso rau sawv daws tau saib na. Tus no yog ib tug lau qaib uas qus tsawv tus no na. Cuav tuaj tiag tiag na tus qaib no na. Kuj hais tias dib xwb ces kuj dib tau, tus qaib no mas dib tsis tau lawm nim no na, tso poj lawm xwb vim qhov tias nqa mus dib ces dav muab tsuab ib zaug ces nws ntshai lawm na, koj pov kiag tom hav zoov ces nws tsis kam qua. Tab sis tus qaib no ces hais txog dib ces tau ntau tiag tiag na. Tej zaum kuj yuav tsis txaus ntseeg tab sis mas hais raws qhov tseeb xwb. Tus qaib no dib tau uas 3 xyoos lawm, 3 xyoos lawm. Thawj xyoo ntawd kuj dib tau li uas 50 tawm tus tiag tus qaib no. Xyoo thib ob no kuj dib tau li uas 30 tawm tus. Xyoo thib peb ces kuj dib tau uas 20 tawm tus xwb yom, kuv muab hais los kuj dib tau 100 tawm tus. Vim qhov tias xyoo thib peb no mas mus dib ces dav muab nws tsuab ib zaug ces nws tsis qua lawm no, ces muab ua phoj phaj lawm xwb. Tus qaib no mas plaub xyoos qaib tsib xyoos qaib no, qaib no nws yog ib tug qaib uas qua nrov thiab qua tsuag. Tus qaib no ces peb cheeb tsam no ces hu tso me nyuam yeej tsis tau li, tso tau ces neeg nqa tag li tus qaib no. Neeg yeej nqa tag thiab lawv yuav tag li xwb tus qaib no na. Cheeb tsam no ces neeg cov paub paub ces lawv yeej los tib tso poj xwb ces neeg yeej taij tas li li lawm. Ces tsheej kiag me nyuam qaib xwb ces thaum nqa los yeej tuaj nqa tas li lawm. Qua li no xwb tus no na. Qua nrov tsawv qua tsuag tsawv li no tus no. Tus qaib no yeej tsis yog ib tug qaib dog dig li tus qaib no. Tsis yog li ntawd ces yeej tua noj lawm, yeej laus kawg li tus qaib no na. Yeej yog tseg tso poj xwb li. Neeg ces qiv mus tso poj xwb xwb li, tus no kuj nyuam qhuav nqa los tau ob hnub no xwb thiab tus no na. Nws mus hav zoov mas nws ntshai lawm, rau qhov tias liaj muab nws tsuab ib zaug nws ntshai. Tab sis mas neeg kuj nyiam tshaj plaws li tus qaib no na. Qiv tso poj yeej tsis tau so li tus qaib no na. Xa kiag tuaj no xwb thiab tus no na. Cov no puav leej tsis yog nws ib tug me nyuam li na, cov me nyuam yeej tseg tsis tau li rau qhov tias lawv muab cheeb tsam lawv paub no ces lawv yeej nqa tag li thiab cov me nyuam na. Kuj zoo nkauj kawg tus qaib no, ib mas du tiag tiag li tus qaib no na. Tus qaib no ces hais txog ib xwb ces du tiag tiag li tus qaib no. Tib lug xwb. Tib lug xwb tus qaib no. Sawv daws lam saib ua si na, lam saib ua si na, lwm zaus mam ho thaij dua na tus no na.